Hi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Muhammad Jabir Muhammad. You can call me Ajwad. So, in this video, saya sebenarnya dipanggil untuk membuat atau memberi sedikit perkongsian khususnya tentang SPM. Ada patah mengatakan tak kenal maka tak cinta. So, sebelum saya pergi lebih jauh, suka untuk saya memperkenalkan atau introduce me and myself, my background lah, especially yang related dengan SPM. Saya telah mengambil SPM pada tahun 2018 dan I'm actually zero academic since darjah 6 sampailah form 4. Sebab daripada darjah 6 tu my parent dah masukkan saya ke dalam tahfiz. So means saya tak pernah ambil IPSR, IPKK, apa lagi, PSRA dan PT3. So saya tak pernah ambil, saya tak pernah rasa empat-empat tu. Masa masuk sekolah je terus ambil SPM time form 5 lah. So walaupun tak adalah se-perform sangat, tapi insyaAllah moga-moga ada manfaat. Dan Alhamdulillah dengan izin Allah saya telah mendapat 5A, 3B dan 1C. Secara detailnya saya tak ingat sangat, tapi macam tu lah, 5A, 3B dan 1C. Dan ada yang bertanya, saya sekolah di mana? Saya ambil SPM di mana? So saya ambil SPM setelah menduduki SPM di sekolah di SMK Sarjana Impian Kajang. Just SMK, not SMKA, SMA, MLSM and so on. Yalah, siapalah saja kan. So untuk video ni saya ingin berkongsi 3 perkara, my experience, tips and advices. So untuk experience, saya pernah, selama saya setahun untuk belajar SPM ni, saya pernah mewakili sekolah untuk pertandingan hafazan sehingga ke peringkat negeri. Dan saya untuk macam kerja-kerja baca doa, yasin, qasidah, tu memang kerja saya lah, nak tak nak. Sebab ialah lepasan tahfiz kan, memang untuk, bukan saya saja, semua lepasan tahfiz memang tak boleh lari kepada kerja-kerja macam ni. Inilah lumrah sebagai seorang penghafal Al-Quran, sebagai pelajar tahfiz. Bukan saya saja, maksudnya dengan member sekelas lah, classmate, member yang berkait, yang boleh involve dengan perkara-perkara yang seperti itu lah. And then saya pernah join balapan, tapi malangnya tulang di, saya tak ingat, tapi ada pinggang, tulang saya pernah retak. Dan time tu memang saya tak boleh jalan. Dan almost 2 weeks lah saya tak masuk kelas, tak belajar, sebab rehat. So last one, culture shock. Culture shock ni bukan bermakna, bukan saya nak masukkan daripada environment baik kepada environment buruk, tapi culture shock ni 2 environment yang berbeza. So awal tu memang quite awkward lah. Dan benda yang paling simple, basic, tapi saya awkward sangat adalah aku kau. So time tu memang awal tu tak tahu lah kenapa saya awkward, sebab time tahfiz dulu saya terbiasa dengan anak hantar. So dan tiba-tiba masuk SMK terus aku kau kan. So macam awkward lah awal tu, cacahan. Okay, so saya teruskan kepada tips yang saya boleh kongsikan. Tak banyak tapi insyaAllah bermanfaat. So tips yang boleh saya kongsikan adalah saya menggunakan 3C. Yang pertama, create jadual. So untuk create jadual ni, tak kisah, semua student memang wajib supaya dia dapat arrange masa dia dengan sebaik mungkin. Create jadual ni kita kena pandai bezakan jadual untuk study untuk SPM, study untuk kelas punya, dan study untuk exam. Kalau untuk exam ni kita kena study secara belakang ke depan. I mean kita kena refer berjadual exam tu. Maksudnya kalau subjek yang last, kita perlu belajar subjek tu di awal period study kita. Dan subjek yang first untuk exam tu kita kena belajar the last day sebelum kita nak menduduki exam tu lah. Tapi sebelum tu kita kena belajar, kena study siap-siap lah. Jangan study untuk, orang kata, last minute untuk exam saja kan. Tak elok lah. Kalau untuk study untuk, orang kata, kelas punya, kalau macam saya kan tak pernah rasa form 1, form 2, form 3, form 4. So kita perlu pandai
bahagikan waktu untuk study untuk kelas punya dan study untuk kita backup subjek-subjek yang kita tak pernah belajar sebelum ni. Macam subjek form 4, form 5 tu yang soal lah. So instead of kita ikut jadual ni, antara point yang kita kena pegang, antara point penting adalah work hard and study smart lah. Kalau study smart saja tak cukup, kita perlukan kedua ni, work hard and study smart. InsyaAllah you will be success. And then C yang kedua, circle our circle. Maksudnya kat sini kita perlu circlekan siapa circle kita. Faham tak? Kita perlu pilih, atau kita sendiri yang pilih siapakah orang yang di sekelilingi kita. Bukan nak kata pilih kasih, tapi untuk situasi macam kita sekarang ni as a student, kita perlu pandai pilih member yang bila kita duduk member tu, kita bukanlah 24 hours sembang pasal study, tapi dengan lepak dengan dia, kita lebih banyak manfaat, khususnya untuk study lah, untuk menambah ilmu dan memantapkan lagi ilmu yang kita belajar. The reason why is kita tak boleh bergerak sendiri. Kita perlukan someone atau sebuah group, sebuah kumpulan untuk dijadikan sebagai panduan atau bimbingan. Betul ke betul? 3, the last one is concentrate before celebrate. Apa maksudnya? Concentrate before celebrate ni, kita kena fokus dalam satu perkara, satu benda, and then bila kita berjaya dapat hasil daripada perkara yang kita fokus tu, kita perlu celebrate je kita. Maksudnya self reward lah, lebih dikenali sebagai self reward. Contohnya bila kita nak study untuk perkara ni, contoh kita study math kan, kita ambil 3 soalan, so kita target 3 soalan ni kita dapat habiskan dalam masa 10 minit. Yang ni memang target betul lah, bukan sembang kosong Kita target betul. And then kalau kita dapat habiskan 3 soalan dalam masa 10 minit, kita celebrate diri kita, even though dengan minum air di dapur. Maksudnya self reward ni bukan sahaja perkara yang besar, tapi kita boleh buat sebagai perkara yang kecil. Maksudnya macam kita main phone sekejap, ataupun kita pergi makan sekejap kan. Apa function self reward ni? Self reward ni adalah salah satu fungsi, salah satu cara untuk kita lebih bersemangat, lebih berkeyakinan untuk apa yang kita buat, dan akan menambahkan semangat kita untuk menyelesaikan sesuatu perkara itu. Antara tanda syukur yang boleh kita buat atas hasil yang kita dapat adalah dengan membantu orang lain. Membantu orang lain dengan cara kita tolong member yang tak faham dalam satu subtopik ni apa kan, ataupun tolong mak ayah ke apa ke, dan apa-apalah yang dapat membantu, memberi manfaat kepada orang-orang lain. Jadi itu sahaja antara tips-tips yang boleh saya kongsikan. Sikit, tapi insyaAllah semoga korang dapat ambil input. Sebab kalau kita bagi banyak, takut orang tak dapat sebab banyak sangat. So macam tak tahu nak ambil mana satu. It is better kalau kita bagi sikit, tapi sikit tu dapat disemat, dapat orang tanamkan lah. So antara advices yang boleh saya kongsikan, duit ni apa? Doa, usaha, ikhtiar dan tawakal. Rasanya semua dah familiar kot dengan benda ni. So dengan empat-empat ni, insyaAllah kejayaan akan menghampiri diri kita. It is all about mindset lah. Yes, mindset. Kalau kita anggap benda ni baik, benda ni senang, maka kita akan senang untuk menyelesaikannya, senang untuk jawabnya. Dan kalau kita rasa benda ni buruk sangat, susah sangat, maka susahlah yang akan kita dapat. Ini betul lah, ni memang fakta, ni memang reality. Kalau korang kalau korang fikir benda ni susah, korang akan susah. Jadi macam malah nak jawab. Sebab bila korang dah set susah, so dalam kepala tu bila korang jawab satu soalan tu, alah susahnya macam tu. Itulah perlunya positive mindset. Tajdid niat balik setiap hari. Bangun je pagi tu kita tajdid niat balik. Kita perbetulkan niat kita, ikhlaskan diri, dan ingat balik apa yang goal kita nak sebenarnya. Trust the process. Yes, trust the process. Saya share sikit lah. First exam untuk math saya dapat G. Dan second exam pertengahan tahun saya dapat D. Kemudian penggal kedua C, trial B, dan SPM alhamdulillah A. So
yes, trust the process guys, trust the process, insyaAllah. So keep it up guys, don't give up. Pada student-student SPM di luar sana, trust the process, sentiasa tajdid niat setiap hari. Ingat jaga hubungan dengan Allah dan manusia. InsyaAllah sekian saja daripada perkongsian dari saya sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Segala yang baik tu datang dari Allah, segala yang buruk tu datang daripada kelemahan saya sendiri. So insyaAllah harap korang dapat ambil input walaupun sedikit. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.